kwawena if ndikufundisele imfundiso namhlanje ikugcina ubomi bakho bonke. Amen. Enzima xa udibana nenye imfundiso ngoba ayiyo le because wena umfundisi beyifuna phi apha into ukuze ayenze wayayithetha. Amen. Amen. Ngoba xa udibane ubaza ayiwe ngoku. Amen. Because le verse asixelele kodwa ngathi masiyifunde yafunda 4 times afunda usinazo afunda usiyavuya yafunda mama nami ngiyayibona. Amen. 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 Ngoba ngathi lo ayiyo. Ngolo hlobo utheni unesigcina nhloko sosindiso. Hallelujah. In the Bible uYesu walingwa enhlangwa for 40 days for 40 nights. Hallelujah. Amen. Walu usathana zithobe apha uThixo wawuthumela ingelosi zikufukule enyaweni ungabetheki nobetheka. Hallelujah. Wathi kubhaliwe uba ungaze umlinge uThixo wakho. Hallelujah. That means ebesenalo ikrele elilo lomoya